Wadidaw, ya itu teman-teman, ada banyak sekali benda-benda berwarna-warni. Wow, keren ya. Widih, ayo kita pegang teman. Yang mana ya? Ini deh. Widih, ini sepertinya lumpur teman, warna-warni, warna merah. Wis, ini warna biru. Ini hijau. Wow, yang ini kuning. Wadidaw, ini ada yang warna ungu teman. Wow, ada yang warna orange juga. Widih, yang ini warna yellow, kuning. Wow, keren sekali teman. Berlumpur semuanya ini. Nyala temanku. Ayo kita kumpulkan. Nanti kita bersihkan teman di air bersih ya. Wow, ini yang warna biru apa ini ya? Wow, ini warna orange. Wis, ada 3 teman. Wow, ini warna kuning. Mantul sih. Widih, ini warna hijau. Keren. Wadidaw. Mantul. Wow, warna ungu. Widih, ini besar teman, warna merah. Wadidaw, ini warna kuning. Wis, ini ada topeng teman. Wow, gokil sekali ya. Wis, ini ada kendaraan roda 2 sepertinya. Wow, keren. Widih, mantul. Wow. Widih, ada kendaraan apa ini ya? Wis, ini warna ungu. Wow, ada yang berbaris nih teman, warna biru. Gokil sih. Widih, mantul ya. Nice. Wow, kita kumpulkan semuanya teman. Wis, ini ada apa aja nih ya? Keren. Wadidaw, ini yang terakhir teman. Wis, ada kendaraan robot sepertinya. Wadidaw, lihat itu teman, sudah terkumpul semuanya ya. Saatnya kita mencari air bersihnya. Let's go. Lihat itu teman, sudah ada ya air bersihnya. Oke, saatnya kita bersihkan teman. Widih, lumpurnya berwarna-warni, menyala temanku. Wow, keren ya guys. Kita ambil yang berwarna hijau ini teman. Ada kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan. Nah, ada mobil Formula One, mobil F1. Keren sekali teman. Kita letakkan di situ ya. Selanjutnya kita ambil yang mana lagi? Widih, ini warna kuning. Kita bersihkan ya. Nah, keluarlah tank baja. Mantul sekali. Mana lagi teman? Wis, ini yang berwarna merah. Wadidaw, ada topeng sepertinya. Topeng siapa ya teman ya? Nah, ada topeng Spider-Man. Superhero teman. Gokil sih. Selanjutnya yang warna hijau ini. Widih, kendaraan apa ya teman ya? Nah, ada mobil monster. Wow. Gokil sih. Kita ambil mana lagi teman? Widih, ini warna biru teman. Bis, ada pesawat terbang sepertinya ya. Nah, lihat teman, ada pesawat terbang. Gokil sekali sih. Yang mana lagi ya? Widih, ini berwarna ungu. Widih, ada kendaraan roda 3 sepertinya. Kita bersihkan ya. Nah, keluarlah bajai perindapan. Mantul sih. Kita ambil yang mana lagi ya? Wow, yang ini sepertinya ada kendaraan roda 2 sepertinya. Bersihkan teman. Nah, ada motor GP. Gokil sih. Yang mana lagi teman? Wis, ini kendaraan apa ya? Warna hijau. Wis, keluarlah motor FPV. Mantul. Wadidaw, ini warna biru teman. Kendaraan apa ini ya? Wis, ada bus Tayo. Hai Tayo. Selamat pagi. Hari ini aku menggantikan Lani. Tayo siap melayani. Mantul.
Ambil yang mana lagi teman? Widih, yang ini deh. Wis, ini kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan. Nah, ada bus Giani. Selamat pagi. Kita berangkat. Temennya si Tayo teman, mantul sih. Selanjutnya yang mana lagi ya? Wadidaw, ini kendaraan apa ini ya? Nah, keluarlah mobil truk sampah. Keren sih. Mana lagi teman? Wis, ini kendaraan apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ada mobil jeep, mobil off-road. Gokil. Yang mana lagi teman? Wis, mobil apa ini ya? Nah, ada mobil bapak polisi. Keren. Selanjutnya yang ini teman, warna orange. Kita bersihkan ya. Nah, ada mobil truk kontainer. Keren sih. Ambil yang mana lagi teman? Widih, lihat teman. Ada kendaraan roda 2 ya. Kita bersihkan ya. Nah, wow. Ada motor cross. Lihat. Lihat teman, orangnya. Wow, orangnya lagi freestyle. Wow, nice. Selanjutnya mana lagi ya? Wadidaw, kendaraan apa ini ya? Wis, keluarlah Beko ekskavator. Mantap. Betul. Wis, ini yang besar teman. Wow, warna merah. Kita bersihkan ya. Apa ini ya? Nah, sudah bersih teman. Ada motor Vespa, motor klasik nih. Keren sekali. Mana lagi? Wis, ini kendaraan apa ya? Nah, ada kapal laut. Keren. Selanjutnya yang ini teman, kendaraan apa ini ya? Wis, ada pesawat jet. Keren sih. Wow, ini kendaraan apa ya? Keluarlah truk molen. Betul. Widih, ini mobil apa ya? Wis, ada bulldozer. Keren sekali. Wadidaw, ini warna orange teman. Kita bersihkan ya. Nah, ada bus tingkat. Mantul sih. Mana lagi? Wadidaw, ini warna ungu. Nah, ada big dump truck. Wow, truk tambang teman. Keren sih. Widih, warna kuning nih. Nah, ada mobil ambulans. Keren sekali. Wadidaw, ini warna ungu teman. Wow, ada robot sepertinya ya. Nah, ada mobil robot Optimus Prime. Wow, keren sih. Mana lagi teman? Widih, ini ada apa ini ya?
Nah, lihat teman, ada helikopter. Wah. Wow, gokil sih. Widih, ini kendaraan apa ini ya? Kita bersihkan teman. Nah, ada truk tangki. Keren sekali. Gimana lagi ya? Wow, kendaraan apa ini? Nah, ada forklift. Mantul sih. Selanjutnya yang ini teman. Wih, mobil apa ini ya? Wadidaw, lihat teman. Ada mobil balap. Mantul sih. Wis, itu yang terakhir teman, berwarna merah. Wow, menyala temanku. Kita bersihkan ya. Nah, sudah bersih teman. Ada mobil damkar. Pemadam kebakaran, mantul sekali. Widih, lihat itu teman, sudah bersih semuanya dari lumpur berwarna-warni. Keren sekali teman. Terima kasih teman sudah menonton video ini. See you next video teman, bye bye.